Jangmipo niphai 19 Thelang arni United States of America ahin pen Ukraine adet aphan dihin ajakong puthot 325 million US dollar lapen high mobility artillery rocket systems amu kipi ponthuji aphan kachiparai pon padolo. Labangso akerap kepajir pon pen US ahin pen detsi phong 36 an pleng ponlo. Russia adet pen Ukraine angbong ron dolo pu pen non an United States atum phong 36 an dihin pen chenglok risim kecho kejun ahormu se kachelangji aphan lapen kaprek kaprek ahormu an cherapdunlo. Lasonsi kedamtang Jangmipo niphai 19 Thelang arni US President Joe Biden kacheri pon asorkar pen Ukraine aphan Russia adet pen kepacharaikom thekji aphan pura $325 million atangka, high mobility artillery rocket systems, risim amu advanced missiles lapen anti-tank mines sitame kipidunji aphan cheparai ponthulo. HIMARS lake missile kelo-iji arisim lo. Labangso arisim lake isi truck anung alongsi isi kali hini kali ongdung a-missiles ephongvet pen ke-ap pachardun ron ajakong dolo. Labangso missile kilometer 680 mate miles 50 an ingjar un. Non pen phong 36 kepleng pon akerap Ukraine along kepaledun pen United States atum hak kecheng pen non an kerapdun tang dihin ajakong pangrumpet pen $35.4 billion an pleng pon tanglo. US Secretary of State Antony Blinken kaningje pon ateng ke Russia atum ron ington pon melo. Russia pen ron ington pon petik United States lapen arisangho adet atum chelangpet pen Ukraine along arjapdun thipji jonghe apor en sitame pusi ningje pon. Labangso phong 36 kerap kepajirdun apeng along artillery amu tube launch, optically tracked, wire guided missiles, anti-tank mines, port and harbour equipments pen chenglok small arms ammunition sitame padoponlo pusi US State Department ahin pen pachini pon. National Desk Report, Karbi Anglong Live.